paras aeg rääkida korvpallihooaja algusest. Esimesed mängud on olnud nii PAF Eesti-Läti korvpalliliigas kui noorteliigades, Geenelies noorteliigas väga põnevad. Väga ägedad mängud on. Et ma olen jõudumööda proovinud käia kõikidel nendes sinu poolt mainitud liigades või liigade mängudel ja olen näinud tugevaid heitlusi ja see ongi põnev. Ei ole selliseid mäekõrguseid üleolekuid, et on intriigi. Et hakkame meistriliigast peale PAF-ist, et tegelikult seal on uustulnuk Viimsi, kes on ära arvamatu ja teeb väga ilusaid esitlusi. Et seal ei ole täna nii-öelda selgelt välja kujunenud esi- ja tagaotsa klubisid ja kindlasti on äge see, et Eesti-Läti vahel käib kõva andmine ja ka seal on täna asjad väga tasavägised. Naistes mängib meil ainult 2 võistkonda, nemad on ka omavahel juba lahinguid pidanud ja on ka üsna tasavägised seni teinud, et Balti liigas muidugi on ka esimesed võidud, kaotused kirjas, et kogemus on olemas, aga mis mulle rõõmu teeb, on, et teisest liigast üles tõustud seal Reinar Halliku korvpallikool mängis üsna võrdselt, täitsa võrdselt siis ühe esiliiga parima võistkonnaga Kadrina Karudega, et see hakkas silma, et see tase on meil väga ühtlane seal esiliigas. Kindlasti tahaks loota, et tulevad parimad. Päriselu on päriselu, et on mitmeid piiranguid, nii klubide poolt seatud kui koroona poolt seatud piiranguid, nii et ma arvan, et ma ei ole siin suur oraakel, kui ma ütlen, et tõenäoliselt, et me oma parimaid 12 mängijat näeme on väga väike, kui et olematu. Aga ma usun, et tulevad kokku tugevad võistkonnad ja treenerid näevad selle nimel palju vaeva ja ka taustapersonal täna, et kui vähegi tänane elu võimaldab, et saali rahvast saab tuua, siis on see kindlasti väärt koht ja väärt mäng, mida vaatama tulla. Mina arvan, et see, et me sinna saime, on väga kõva sõna ja meie selline eesmärk tegelikult on täidetud. Loomulikult ei taha keegi sinna minna kaotama ja ainult kogemusi omandama, vaid et kindlasti tahetakse ka kogu võistkond ja kogu, ma arvan, fännid ja kogu tausta ja kõik taustajad, et kõik ootavad ka kindlasti seda võidusära, aga ma saan aru, et väga paljud fännid on juba kärsitud ja ootavad ja küsivad ja kirjutavad ja joonistavad, et kuidas kust oleks võimalik osta pileteid ja kuidas neid reise kokku panna. Et see informatsioon jõuab kindlasti juba lähimate nädalate jooksul avalikkuseni. Et meil on kindlasti üks läbiv sõnum on see, et tasub kõik piletid ja just eelkõige piletid osta läbi Korvpalliliidu, siis on garanteeritud sellele mängule pääs ja on garanteeritud, et oled nii-öelda omade sektorites, meil on mitu sektorit seal. Lõppeesmärk peaks olema ikkagi see, et meie klubid saavad tugevamaks, nii eelkõige oma infrastruktuuri ja oskusteabe poolest. Et meil on olemas nagu üks nõustamiskoht praegu, aga millest kujunevad siis hilisematel nõustamisteks välja kvaliteedikriteeriumid, millest lähtuvalt siis antakse neile klubidele siis nii-öelda hinnang punkti läbi punktisüsteemi ja mida siis premeeritakse vastavalt nendele punktidele. Ja pikas perspektiivis on meie kindel soov seda jaotatavat siis rahasummat suurendada ja ühildada spordimeisterlikkuse poolt makstava rahaga, nii et see lõpuks oleks üks seda kvaliteeti hoomav koht, kui näitena tuua, siis et on olemas taustajõud, et on olemas turundus, et on olemas suhe kogukonnaga, tegeletakse tüdrukutega, on olemas naiste tiim ja nii edasi, need kriteeriume ma võin siin peast praegu uristada palju,
aga eesmärk on see, et meie klubid saaksid tugevamaks ja neid selle eest siis ka kiita. Praegu on mul hea meel, et neid ühest küljest, et on 20, kes on registreerunud sellele esimesele nõustamisele, aga samas tegelikult miks kõik ei tulnud, et seal on ka puudujaid, et ei tasu seda karta, et ei tasu ka kuidagiviisi nagu tunda piinlikkust millegi pärast, et mina olen väike. No tolle sama klubi võtmeisik on treener. Ei ole ju ühtegi head sportlast ilma hea treenerita ja me saame aru, et mingil hetkel meil võib seal vajaka jääda. Et see täna riik toetab 5. kategooria treenerit ja klubidele, ütleme, korvpalli vaatevinklist annab see kõvasti hõlpu juurde, kellel on olemas need 5. kategooria treenerid, et saavad riigi poolt toetatud. Aga noored, kes seda ametit alles valima hakkavad, nemad ei hakka ju kohe 5. peale, et on 3., 4. Ja see vaheetapp on väga raske, just eriti väikestele klubidele, noortele, kus ei ole seda rahastust, seda süsteemi taga, et nii-öelda seda coachingut teha ja siis treenerid omavahel seal ei saa nii-öelda üksteist aidata piisavalt, et on vaja neid noori tuua juurde. Oluline oleks siiski, et riik tervikuna vaataks seda süsteemi üle, prooviks võib-olla muuta seda rahastamist, alustada madalamalt kui 5. kategooria, aga ka motiveerida kõrgharidust. Et tegelikult see 5 ei ole lagi, et tegelikult mida me soovime, et meie treenerid omandaksid ju ka kõrghariduse ja jõuaksid ka 6. ja 7. Et seal tekiks ka pea lisaks isiklikule ambitsioonile, kellel see ambitsioon isiklikult on sinna jõuda, see kindlasti teeb seda, aga et oleks nagu väike motivaator juures veel, et see rahaline motivaator. Et need on need küsimused, mida me oleme EOK-le edastanud ja kus meil on lubatud täna, et see teema jõuab nüüd lähiajal kajastamist siis pallimängude sektsioon või kuidas ta seal täpselt on kutsutud, et töögrupp, pallimängude töögrupis. Ja kui me saame seal sisuliselt konsensust taha rohkem teistel spordi- või pallimängualadelt, siis on mõistlik sellega edasi liikuda just EOK liinis. Täna me ei näe, et korvpall üksinda suudaks siin kogu seda süsteemi nii-öelda muuta. Kas korvpalliga tegeleb praegu piisavalt lapsi? Oleks ju väga imelik, kui ma ütleks jaa. Et loomulikult ma ütlen ei sellele, et ma arvan, et alati võiks olla rohkem. Et siin on ikkagi määravaks ühest küljest saab selle klubi omaniku või omanike selline missioonitöö ja entusiasm, et tõesti seda püramiidi algust endale sättida, et see ei ole ainult nüüd see tippklubi seal meistriliigas, vaid et see soov nii-öelda oma klubi kasvandikudega mängida seda meistriliigat. Et see suurem visioon ja pikem plaan, et see oleks olemas. Et me tähtsustaksime mitte ainult ühte otsa püramiidis, vaid kogu seda püramiidi. Ja see on ka see, miks me seda kvaliteedinõustamist täna nagu lükkame, et tekitada seda motivatsiooni, neid noori poisse ja tüdrukuid värvata ja tuua korvpalli juurde. Korvpalliliidul on selle abiks ka ju olemas nii-öelda see 100 krooli projekt, väga selgelt värbamise projekt, kus me koostöös klubidega proovime ja lähme koolidesse ja proovime siis korvpalli populariseerida ja seame siis eesmärgiks tegelikult ka koos klubidega, et sealt tuleksid need poisid ja tüdrukud sinna klubidesse ja see võimalus seal klubis peab olema. Kuhu siis nagu tulla, et siis on sellel projektil ka nagu sisu taga. Sest kui sul mängib 2 naiskonda meistriliigas, siis seda on võimalik 2 pidi parandada, teha raha peale üles klubisid, kus mängibki 1 eestlane ja 9 välismaalast või siis siis mängida mängu pärast või siis kasvatada need noored neiud üles, kes on oma riigist ja kes tahavad seda mängu mängida ja tahavad seda mängida ka naisena ja esindada Eestit. Et see on meie nagu pikem plaan, et seda nüüd üleöö ei tee. Ja oluline on ka siis nüüd seda kommunikatsiooni teha ja proovidagi seda ära kasutada selleks, et teha see
teha see spordiala tüdrukutele ahvatlevaks ja võib-olla mitte ainult tüdrukute emadele, sest reeglina emad on need, kes neid otsuseid kipuvad vastu võtma, et kuhu me nüüd trenni lähme. Üks valdkond kindlasti, mis vajab täpsustamist, seal on 3-3, kus meil on olnud läbi aegade üks paremaid hooaegu, just nüüd eelnev hooaeg ja süües kasvab isu. Et siis kindlasti vajaks seal see ambitsioon seadmist ja ka plaanid, et kuidas sinna jõuda ja kuidas nende tulemusteni jõuda, et siin lõunanaabri näitel kõik on võimalik, et olümpia ei ole ainult unistus. Meil on oluline saada kõik need soovid ja ka ettepanekud sellesse arengukavasse ja nagu varakult. Nii et täna me kindlasti kutsume üles kõiki klubisid panustama läbi nende töörühmade töösse, et sealt kaudu need ettepanekud jõuaksid sinna pikaajalistesse strateegiatesse. Aga ka meil on plaanis kokku kutsuda siis just selleks, et panustada sellesse strateegiapaketti, mille me avame järgmise aasta kevadel uuesti, et seal siis muudatused teha. Et me kavatseme teha siis kõikide liigade sellised kokkusaamised, ehk siis lisaks meistriliiga nõukogule sooviks kokku kutsuda ka esiliiga, teise liiga ja naiste liigad koos, et siis tegelikult arutleda teemadel, mis on sellised pikemaajalisemad ja küsida seda sisendit veel korra. Et oluline on need inimesed, kes seda vagu künnavad siin, et nendel see reipus oleks üldse võimalik. Ehk siis, et nemad tunneksid oma tööd tehes, et sellel on sisu, et nad teevad midagi enamat kui ainult raha nimel tööd, et on mingi missioonitunne ja et me tegelikult ka teeme korvpalli suuremaks, kui ta on.